mondleni awenu amadoda. Amen. Kuthiwa indoda le mayimondle umfazi wayo. Amen. Ngoba umfazi lo uyinyama apha endodeni yakhe. Ungamathambo apha endodeni yakhe. Kodwa umfazi makayihlonele indoda. Ayilulamele ezintweni zonke. Akufuneki umuntu athenga umama angakwazi ukuyilulamela indoda. Ngoba kuthiwa umfazi osisiyada uyayichitha eyakhe indlu. Ayichithe ngezandla zakhe. Mayibonge Nkosi. Amen. Lento akufuneka umfazi indoda imthande umfazi wayo. Imondle. Nomfazi ayithanda indoda yakhe. Ayilulamele. Mayibonge Nkosi. Nendoda ingafika inelizwe elikhulu abigoloza. Ithi kumzwayo lo. Kokwakho pha. Nonke nafika ngekho ndlu pha. Nahomba nonke. Okhathele ngomnye makabona makathini. Pha yebo sonke sasisihumbile pha. Sisebenzile sonke apha. Khombe uzoxina umnyaka. Ngicela liba ndihambe. Ikwandawo. Uyawuncama. Uma ukhupha bendlu hlala pha ecakwendlu. Uzohlekwa abantu aba. Mayibonge Nkosi. Amen. Ngoba eyona nto ifunekayo abantu baThixo apha kufuneka into yoba nilulamelane. Amen. Inkosikazi yakho ikululamele. Ikuthande. Engakuthandi ngoba unemali. Hayi kunjalo. Ingakuthandi uba isahlutha apha esiswini. Yonele inkosikazi yakho. Noba iholi ufumana 350, nonele. Yonele la 350. Uba upay yonele la 350 ifumanayo kalamaphosa. Yeah. Ingayifuni into engekhoyo. Futhi ungayifuni into ongayinikwanga nguThixo. Ngoba uzokhohlakala. Uhamba umonela zonke izinto ezi. Fika umuntu emonela abe nomona ade abe nomona aba umqwebethu ngoba ebona umuntu akho ese-university owakhe usese-crash. Unomona owakhe use-university yena owakhe usese-crash. Akakabiphi ukuyofika e-university kodwa unomona. Lethi ingxaki ngoku na uphethwe sisifo esibi. Akafuni into ayibona komnye umuntu. Into ayibona komnye umuntu uyibona ingathi bifanele ibe yakhe. Mayibonge Nkosi. Amen. Yonela abantu baThixo, yonela omnye athengenayo umntwana engenaye amonela umntwana ose-university. Hawu. Uzomthatha bozo e-university udube nomona. Ngoba akekho. Mayibonge Nkosi. Yonela lento uyiphiwe nguThixo wonele wazi uThixo uyakuthanda. Sing